Croeso I dwyni Ngronant, lle arbennig iawn wrth y môr yng Ngogledd Cymru. Pam ei fod mor arbennig? Wel, bob mis Ebrill, mae adar bach sydd ddim mwy na maint banana arferol yn cyrraedd o Affrica. Mor-wenoliaid bach yw ei henw, ac mae ganddynt pig gusan melin siarp, cap di ac maint yn gwneud sŵn trydar. Maent yn adeiladu ei nythod ar y cerrig mân yn agos at y môr. Ar ôl iddynt ddeor, mae cywion bach y mor-wenoliaid yn wynebu nifer o beryglon yn cynnwys ysglyfaethwyr, tywydd gwael a chael ei dychryn gan bobl. Felly, mae angen help ac ymddiffyniad wardeniaid a chadwraethwyr arnynt. Yw helpu I ddychwelyd I Ngronant am sawl blwyddyn I ddod.